Tam sim no na, los xaus noo, pib los xaus noo hnub no yog hnub tim lub 3 hli ntuj na, thib 15 hnub no na. Los xaus noo kawg na, xaus noo mas los ris ho xwb na, txhais reev saum ntuj los xwb mas sim neej no ntuj kho siab tiag li os Hmoob os me Hmoob. Tej me xaus noo nim los los ris ho es kho siab ua luaj me Hmoob. Kho siab kawg, nim nyob rooj teb no me xaus noo nim los los ris ho. Sim neej no ib pliag xwb mas nim tau kiag ib txheej xaus noo, kho siab tiag tiag me Hmoob. Kho siab tshaj plaws na, cov me viv ncaus thiab cov me nyab, cov me dab laug, cov me niam ntxawm nyob neej txheeb neej ze, me viv ncaus no nyob rau sab Los Tsuas, nyob rau sab Nyab Laj teb na. Kuv muaj ib tug viv ncaus nyob rau sab Nyab Laj teb thiab kho siab kawg na. Es los los xaus noo es kuv nco nco nej sawv daws kawg na, xav xav pom nej tag siab nrho na, kho siab tiag tiag na. Los xaus noo txhais rheev xwb mas kho siab tshaj plaws na me Hmoob. Sim neej cas ib neeg nim nyob ib sab ntuj me Hmoob. Tej neeg, Hmoob tej neeg kho siab ua luaj Hmoob tej neeg. Los los xaus noo kawg, xaus noo nim los ris ho xwb. Sim neej no tej Hmoob nej nyob sab me ntuj qub qab mas sim neej no tshav ntuj nrig sov sov xwb os. Sab me ntuj no tam sim no 3 hli ntuj thib 15 no los los xaus noo no no kawg nkaus, hnub no mas no no kawg na. Tau peb hnub los no tsis no lawm, xaus noo yaj tag nrho lawm na. Tab sis hnub no rov qab los xaus noo ces no no kawg kiag na. Tej me Hmoob, kho siab luaj me Hmoob.